Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi waffaqana li tariqil huda war rasyad, wa ja'alana fi darid da'wah wal irsyad. Wassalatu wassalam ala nabiyyina Muhammadin qudwatina fid da'wah wal irsyad, wa ala alihi wa sahbihi alladzina jahadu fid da'wati wal irsyad, fafazu fid dunya wal ma'ad. Alhamdulillah, alena anre gurutta, Profesor Doktor Haji Andi Syamsul Bahri Andi Tarigo, yang kami hormati. Terima kasih banyak atas kesempatanta, Puang. Sitinaja to pada mario iya wenni, nasaba engka siki pada siruntu appatteru iya ngajiatta, ku de sala, wettunna tafsir Al-Quran mabbasa Ogi. Ya, engkai insyaallah ipatteru ri juz 30. Pada engka pura narampai nanre gurutta, ripammulai ri cappa'na surah An-Nas. Rimakkuannanaro ri alena anre gurutta, silakan untuk melanjutkan pengajian kita. Al-an, falyatafaddal masykuran. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala Rasulillah sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Fa inna asdaqal hadithi kitabullah, wa khairal hadi hadi sayyidina Rasulillah, wa syarral umuri muhdasatuha, wa kulla muhdasatin bid'ah, wa kulla dhalalatin finnar. Wa hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma barik lana fi majlisina haza, waj'alhu muhatan bil khairati wal anwari wal barakat, wa waffiqna li salihil a'mal wal akhlaq, bidirasat hadzal kitab, tafsir mabbasa Ugi. Allahumma amla qulubana bi anwari mahabbatik wa ma'rifatik, wa asrarana bi anwari musyahadatik, wa uqulana bi anwari tafakkuri wal fahmi anka, wa nufusana bi anwari tazkiyah, wa ajsadana bi anwaril istiqamah ala ta'ati wal khidmah, wa zawatana bit tahaqquqi bi nuril ubudiyah, bi judika wa karamika ya akramal akramin. Insyaallah, malam ini kita teruskan, ya, bacaan kita dalam tafsir, seperti yang kita sebutkan pada pengajian yang lalu, bahwa kita akan mulai dari Qisarus Suwar, ya, surah-surah pendek. Ya, kita akan membaca dan melihat manhaj yang dipakai oleh Anre Gurutta Abdul Muin Yusuf, ya, bersama dengan kawan-kawannya di dalam menafsirkan dalam bahasa Bugis. Ya, jadi mungkin kita baca sekarang ini, yaitu Suratun Nas. Ya, yang paling akhir dari surah-surah yang ada di dalam Al-Quranul Karim. Narampe anre gurutta Suratun Nas. Iye surae riasengngi surah An-Nas. Rialai pole ri kalima An-Nas engkae ri ayat mammulangnge. Ya, "Qul a'udzu birabbin nas." Ya. Iye surae saise surah Makkiyah. Ya, bettuanna turungngi sebelum mallekke dapureng Nabitta, hijrah Rasulullah ke Madinah. Ripaturungngi ri munrinna Suratul Falaq. Ya, jadi sebenarnya ada tiga surah ini yang kita akan nanti membacanya, yang terkadang disebut tiga kul. Ya, Qul huwallahu ahad, Qul a'udzu birabbil falaq, dan Qul a'udzu birabbin nas. Ya, itu ya bisa dikatakan tiga kul yang menjadi bacaan umum, zikir umum oleh umat Islam. Iye surae tampui enneng ayat. Jadi ada enam ayatnya. Bismillahirrahmanirrahim. Puang Allah Ta'ala linrungiwi tau linoe pole ri pangaru maja'na setangnge. Ya, jadi bettuanna ini merupakan kesimpulan isi daripada Suratun Nas ini. Allah yang melindungi umat manusia dari pengaruh, ya, gangguan, ya, kejahatan setan. Ya, kita baca, Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, ya. Satu, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Jadi ada enam, ya, ayat. Ya, jadi bismillahnya tidak termasuk ayat. Ya. Tidak termasuk ayat di dalam Suratun Nas, tapi dia termasuk ayat Al-Quran juga. Ya, bismillah ini yang merupakan pemisah antara surah sebelumnya, surah Qul A'udzu Birabbin Nas dan surah yang akan datang. Ya. Bettuanna, ya, kita langsung membaca bettuanna. Ya. Qul a'udzu birabbin nas. Poadai iye Muhammad. Ya. Jadi, qul itu diterjemahkan, "Qul ya Muhammad." Poadai iye Muhammad. Makkeda, ya. A'udzu birabbin nas. Mallinrungnga ri Puang Allah, Puanna tauwe. Mallinrungnga, a'udzu, ya, ri Puanna tauwe, birabbin nas. Ya, jadi di sini terjemahannya langsung disebutkan yang mustatir, "Qul ya Muhammad." Poadai Muhammad makkeda, mallinrungnga ri Puang Allah Ta'ala. Ya, padahal ayatnya hanya qul, poadai. Katakan, saya berlindung kepada Tuhan atau pencipta manusia. Malikin nas, ri Puang makkarungengngi tauwe. Makkarungiengngi tauwe. Artinya yang menguasai. Ya, Malik, ya, menguasai. Ilahin nas, ri Puang nasompae tau linoe. Ya, ilah, Tuhan yang disembah. Ya, Malik, Tuhan yang berkuasa. Rabb, yang bertakhta. Ya, kalau kita di sini, makkarungiengngi. Ya. Padahal sebenarnya Rabb ini dari rububiyah, yang mencipta, yang mengatur. Ya, jadi ada Ar-Rabb, Malik, Ilah. Ini semua kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, tempat kita berlindung. Ya. Min syarril waswasil khannas. Jadi kita ini berlindung pole ri pappijakna, pappakkawase-wase'na setang biasae massobbu. Ya. Pole ri pappijakna. Ya. Yang dimaksud pappijakna di sini adalah pappakkawase-wase'na atau al-waswas. Ya, sebenarnya yang pappijakna, waswas, napapolewe, ya, setang biasae massobbu. Al-khannas artinya yang tidak jelas bagi kita umat manusia ini, tidak nampak. Ya, min syarril waswasil khannas. Jadi, khannas ini nama setan. Ya, artinya setan yang biasanya terselubung, yang tidak bisa kita lihat. Alladzi yuwaswisu fi sudurin nas. Iya mappakkawase-wase'e, ya, yang mendatangkan waswas ri lalenna arona tau linoe, yang selalu mendatangkan waswas dalam hati manusia. Jadi sudur ini arona, ya, yang ada di depan kita ini, artinya itu yang ada semua masuk dalam kategori hati. Siapa mereka yang selalu mendatangkan kejahatan waswas ini? Yaitu minal jinnati wan nas. Koromai jinge, enrengnge tau linoe. Ya. Jadi, kita berlindung. Jadi seakan-akan kalau kita melihat ringkasan, ya, ayat yang enam ini, kita berlindung kepada Allah daripada kejahatan waswas yang biasanya datang dari bangsa jin dan bangsa manusia. Ya, itu yang disebutkan di situ. Minal jinnati wan nas. Ya. Didahulukan al-jinnah. Artinya jin ini yang banyak memberikan wiswas atau setan. Dan an-nas, manusia, ya, menjadikan waswas. Terkadang cerita yang mereka bawa itu mendatangkan waswas. Ya. Kemudian kita lihat tafsirena. Aga tafsirena? Ya. Ri lalenna iye surae, risuroi Nabitta sallallahu alaihi wasallam mellau allinrung ri Puangnge, enrengnge maddakka ri Puang mappancajiengngi tauwe, ri Puang pancajiengngi tauwe, ri Puang piaraengngi tauwe. Nah, itu Rabb. Ya, mappancaji, mappiara, nah, itu semua dari perkataan Ar-Rabb. Enrengnge Puang matoroengngi, nah, ini juga Ar-Rabb. Gau-gautta, gau-gauna tau linoe. Nah, jadi ini masih lagi terkait dengan a'udzu birabbin nas. Jadi perkataan Ar-Rabb itu najelaskan iko anre gurutta, ya, dalam tafsirnya, Puang mappancaji, Puang mappiara, ya, Puang mangatoro, ya, jadi tiga, ya, mengatur, memelihara, mappancaji. Alhamdulillah. Puang patuengngi tau linoe. Ya, maleppa narampe kue. Patuengngi, yang memberikan kehidupan. Itu termasuk perkataan-perkataan yang terkait dengan Ar-Rabb. Napakengkai pole ri de'e. Nainappa nawereng pappinyameng maddupa-rupang. Maaf ya. Nah, sedikit terganggu. Makkedai anre gurutta pattafsirewe, napattentui Puang Allah Ta'ala narampe tauwe ri lalenna iye aya'e, mau mani engkai Puangnge Puang sininna to ripancajie. Naekiya nakkattaiwi rampei tau linoe sikira-kira pappakalebbi ri mennanro. Nasaba tau linoe na napatunrukeng Puang Allah Ta'ala alangnge. Nah, artinya napatunrui. Ya, napatunrui. Sakhkhar. Sakhkhara lakum ma fil ardi jami'an. Artinya tolinoe na ripatunrukeng iyawe linoe, alangnge. Enrengnge tau linoe tona nawereng akkaleng, enrengnge paddissengeng. Iyakkeppa tau linoe na riparenta malaikae sujukiwi. Ya. Usjudu li Adam. Nah, itu dalam ayat Al-Quran. Nah, jadi cedde apa namanya disebutkan kelebihan umat manusia ini yang kita pahami dari ayat tadi. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas. Dan ada tiga munasabah dikaitkan Allah dengan manusia. Karena manusia inilah, ya, yang mempunyai kelebihan dibanding dengan yang lain-lain, termasuk malaikat. Justru malaikat diminta bersujud, ya, kepada Nabi Adam alaihissalam. Nah, itu diambil dari tafsir. Yang kedua, Puang makkarungiengngi nanakuasaiwi sininna tau ripancajie, pada mui engkana pangka'na enrengnge de'e gaga pangka'na. Ya, jadi de'gaga assilengenna. Ya, semua manusia kita adalah di bawah kekuasaannya. Engkai onrona, enrengnge de'e gaga onrona. Ya, onronya kedudukannya. Ya, tadi pangkatnya, kedudukannya. Nakuasai manengngi mennanro akuasa sukku mallebbang. Ya, karena semua di bawah kekuasaan Allah Subhanahu wa Ta'ala secara mutlak. Natoro gau-gauna mennanro. Ya, jadi dia yang mengatur. Engka napassogi, engka napakkasiasi. Ya, jadi keadaan manusia itu bermacam-macam dari sudut kekayaan, ada yang kaya, ada yang miskin. Engka napalasai, engka napidisingi. Nah, jadi engka tu magasenna, nakuasai, nawereng lasa, engka tu nawereng adisingeng. Engka nawereng alebbireng, enrengnge engka to nawereng atunang. Ya. Itu semua adalah pengaturan Tuhan. Atoro'na Puang Allah Ta'ala. Kuasanya. Ya, tidak ada yang bisa mengatasinya. Ya, itu yang tadi, apa namanya, Malikin Nas. Jadi yang kedua ini tafsir Malikin Nas. Yang ketiga, puang sitinajae nasompa sininna tauwe. Ilahin Nas. Nasaba iyami Puang de'gaga amalarenna lokka ri sininna tau ripancajie. Jadi, huwal ganiyul hamid. Ya, Puang sama sekali tidak ada kebutuhannya kepada selainnya. Makkeda anre gurutta Ibnu Katsir, ya, ini pada tafsir Ibnu Katsir, iya tellue sifat, ya, Rabbun Nas, Malikin Nas, Ilahin Nas, itu yang dimaksud itu. Iya tellue sifat, saisai sifat asukkurenna Puang Allah Ta'ala. Iyanaritu apuangeng sukku'e, enrengnge akuasang mallebbangnge, nennia apuangeng mattungkerengnge. Ya, apuangeng mattungkerengnge. Ya, kita sudah baca minggu lalu, yaitu terhadap sifat-sifat Allah, sifat sukku'na Puang Allah Ta'ala. Ya, kita baru baca empat atau lima. Nah, tinggal dua, insya Allah kita akan baca, nah, akan datang. Jadi, engka riaseng apuangeng sukku, enrengnge akuasang mallebbang, nennia apuangeng mattungkereng. Mattungke. Ya, saya sebut rasanya mattungke, ya, dalam bahasa kita. Artinya tunggal, ya, ya, tunggal. Sewwa, ya. Puang Allah Ta'ala, Puang Allah Ta'ala na puanna tungke-tungke tauwe. Jadi, semua, tiap-tiap umat manusia itu Tuhannya ialah Allah. Iyatona kuasaiki koritu. Enrengnge iyatona nasompa koritu. Nah, jadi itu diulang lagi lah. Na sininna sewwa-sewwae tau ripancajinnami. Nah, segala sesuatu itu adalah ciptaan Allah. Enrengnge tau rikuasainna. Tau rikuasainna manemmi. Artinya hanya semuanya adalah orang yang dikuasai. Na nasuroni tau maeloe mellau allinrung, kuammengngi nallinrung ri Puang punnaiyengngi sipa sukku mappakkuero pole ri tungke-tungke pappeja'na enrengnge pappakabiling-pilinna setang iya paompoe pappakatulu-tulu maja ri lalenna atie. Ya, jadi di sini nampak, apa namanya, seakan-akan markas atau pusat datangnya kejahatan itu ialah, ya, setan. Oke, setan ero dua naseng Puang, nasenna minal jinnati wan nas. Ya. Nah, naelorengngi tau linoe pogau, nanaelorengngi tau linoe pogau adorakang. Ya, ya, petani setangnge. Na iyanaro pappakatulu-tulunnami, pakkatulu-tulunna biasai mompo, biasa toi massobbu. Ya, artinya terkadang nampak, ya, terkadang tidak. Narekko marengerrassi tauwe ri puanna, massobbusi. Ya, kalau kita ingat, kita berzikir, maka setan itu menjauh. Narekko ero pappakatulu-tulue. Naekia narekko takkalupasi tauwe ri puanna, momposi rekkuero pappakatulu-tulue. Ya. Ya, inilah yang diceritakan, cuma di sini ada yang hilang. Ya. Dan saya kira maksudnya sama dengan apa yang kita sebutkan di atas itu, ya, yang terkait dengan hati kita ini. Kalau kita mengingat Allah, ya, insya Allah gangguan itu akan jauh. Ya, tapi kalau tidak, maka itu mudah sekali diganggu. Nasaba maddupa-rupang pabbicikeng, ya, ini yang was-was. Makkeda anre gurutta Imam Al-Qurtubi, iyaro pappakawase-wase, al-wiswas, iyaro pappakawase-wasena setangnge, paccabolo enrengnge pattampa maelo riturusi, ripalettu nasaba warekkada massobbu, samanna mabbici. Ya, jadi artinya al-khannas itu, ya, makanya dia melalui bisikan. Itu pandangan Imam Al-Qurtubi. Al-Khannas, di sini tafsirnya Al-Khannas itu artinya satu usaha setan, ya, untuk memberikan gangguan, ya, baik secara halus atau bisikan, nah, itu yang disebut khannas. Weddingnge napahang atie, na de'gaga sadda naengkalinga. Artinya hanya langsung ke hati menunjukkan, apa namanya, was-was itu. Engka ri aya' narampewe Al-Hafiz Al-Musili makkeda, jadi ada riwayat, ya, hadis biasanya, "Inna syaitana wadi'un khurtumahu ala qalbi ibni Adama. Fa idza zakarallaha khanas. Fa idza nasiyallaha iltaqama qalbahu fawaswas." Majeppu setangnge napalenne'i. Ya. Aga senna e, kamoro'na, aga senna ro, dia punya moncong ini, ya, kamoro'na ritu, istilahnya kamoro'na ritu riasengnge atinna anana eppona Adang. Riase'na atinna ana eppona Adang. Jadi seakan-akan setan itu sebagai binatang, dia punya khurtum, ya, artinya mulut yang panjang ini, kemudian dia letakkan, ya, di atas hati anak cucu Adam. Narekko marengerangi, ya, kalau dia mengingat Allah, manusia itu ana eppona Adang, artinya cucu Nabi Adam. ri Puang Allah Ta'ala, massobbu si setangnge. Narekko takkalupasi anak eppona Adam ri Puang Allah Ta'ala, naemme'si, ya, atinna, napakkawase-wasei. Jadi, naemme' iyaro nala iyaro asenna, ini sebagai iktibar lah. Ya, idza zakarallah, kalau Allah Subhanahu wa Ta'ala diingat oleh manusia itu khanas. Ya, artinya dia terus, apa namanya, bersembunyi. Ya. Kalau dia lupa kepada Allah, iltaqama qalbah. Dia, apa namanya, dia telan, ya, hatinya. Maka dia bisa mendatangkan was-was. Iyaro pakkawase-wase'na paccaboloi maelo riturusi, nappangolo ware kadang nabici. Ya. Apa itu pertanyaan tadi? Khanas ini, khannas. Ya, nabici. Ya, napaja atinna nade naengkalingai daucculie. Ya, artinya tidak didengar oleh telinga. Na iyaro pakawase-wase'e, setang jing enrengnge setang tau lino. Nah, jadi kalau kita bicara tentang setan itu yang banyak mengganggu, ya, manusia ini, mendatangkan was-was itu, ya, dua di sini, ya, dari Al-Quran, minal jinnati wan nas. Nah, iya ayat ini yang keenam. Na iya aya'e nasuroki mellau allinrung ri pappeja'na, pappakkawase-wase'na tau linoe, enrengnge pakkawase-wase'na jingnge. Jadi dua. Artinya ayat ini memberikan nasihat kepada kita supaya kita berlindung dari kejahatan was-was. Was-was itu keraguan, ya, tidak ada todo puli, apa namanya, tidak ada ketentuan yang bisa kita jadikan sebagai pegangan, atau ragu-ragu. Datangnya itu bukan dari jin saja, ya, setan jin, tapi ada juga dari setan manusia. Namajeppu pakkawase-wase'na tau linoe maseroi akkebatena enrengnge maseroi abala'na. Na iya pakkawase-wase'na jingnge. Artinya, gangguan manusia itu jauh, ya, lebih kuat daripada gangguan jin. Ya. Artinya setan manusia itu lebih jahat daripada setan jin. Nasaba majeppu pakkawase-wase'na jingnge, soro' mui narekko to makkeda, to maddakka marengerang mellau allinrung ri Puangnge. Jadi, eko pengaruh setan itu, kalau setannya dari jin itu, nah, itu bisa saja kita baca, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim, astagfirullahalazim," dan sebagainya, maka gangguan itu akan menjauh. Ya, akan menjauh. Iyanna mua pakkawase-wase'na tau linoe, iya memettomiha salama tau rilinrungie ri Puang Allah Ta'ala. Ya, tetapi was-was gangguan manusia ini, ya, kepada manusia juga, itu tidak bisa kita gunakan senjata zikir. Artinya kita hanya berserah diri kepada Allah lah. Nah, berserah diri kepada Allah, artinya berlindung kepada Allah saja. Nah, bukan kita harus membaca zikir. Zikir mungkin tidak tidak mempan atau tidak bermanfaat. Ya, wallahu alam. Itu yang disebutkan di sini. Jadi dua, ya, godaan itu manusia lebih parah, nah, dibanding daripada godaan setan. Kalau godaan setan, ada usaha kita bisa berlindung dengan berzikir. Tetapi kalau manusia, ya, kita hanya memohon pertolongan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. وأخرج ابن أبي شيبة والبخاري وأبو داود والترمذي والنسائي وابن ماجه عن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا آوى إلى فراشه كل ليلة جمع كفيه ثم نفث فيهما فقرأ فيهما قل هو الله أحد وقل أعوذ برب الفلق وقل أعوذ برب الناس. Ini satu hadis yang sahih, ya, yang diriwayatkan tadi oleh banyak muhaddisin. ثم يمسح بهما ما استطاع من جسده، يبدأ بهما على رأسه ووجهه وما أقبل من جسده، يفعل ذلك ثلاث مرات. Saya kira ini menjadi amalan kita. Ya. Nanti Gurutta Abdul Rahman Ambo Dalle mengajarkan ini. Nah, hadis ini. Majeppu Nabitta sallallahu alaihi wasallam, engkai narekko maelo illau ri leurenna, atau maelo illau matinro. Itu tungke-tungke wennie. Jadi setiap malam, bukan hanya sekali dua kali, tungke-tungke wennie. Napasirapekenni duae paleppong limanna. Ya, napasileppong, napasirapekenni duae pale limanna, nainappa nawerrung. Ya, nawerrung. Uritu nanabacai, nah, inilah qul a'udzu, qul huwallahu ahad, lettu ri cappa'na, qul a'udzu birabbin nas, enrengnge iya dua lettu ri cappa'na, nainappa nasapuiang iya manenna lanro alena. Nabacai qul huwallahu ahad, lettu cappa'na, qul a'udzu birabbil falaq, cappa'na, qul a'udzu birabbin nas, lettu cappa'na. Ya, kemudian dia sapukan semua jasadnya. Yang disebutkan di sini, napammulai ulunna, ya, di atas, enrengnge rupanna, ya, nennia ya, monrioloe, artinya di depan inilah, ya, monrioloe ri watakkalena. Ya, ada juga yang kasih begini juga, ya, ke belakang. Ya, tapi yang disebut dalam hadis ini yang di depan. Napogau'i rekkuero wekka tellu makkuling. Jadi tiga kali kita baca itu. Ini pallawale lah, ya, supaya kita tidak terganggu oleh gangguan setan itu. Kune maggangka, ya, cappuni. Ya. Kune maggangka atu adakku, ya, atoro'na adanna atu adakku, ri lalenna tafserewi ada malebbi'na Puang Allah Ta'ala, mamuare bare napabbarakkai Puang Allah Ta'ala, napakkegunai sempogikku ri lalenna pahangngi akkattana akorang malebbi'na Puang Allah Ta'ala. Nah, jadi itu yang, apa namanya, yang masuk di dalam surah An-Nas. Nah, saya kira banyak hal-hal yang bisa kita pahami di situ, ya, terutama yang terkait dengan tiga sifat atau nama Tuhan tadi. Ya, Rabb, ya, kemudian Malik, kemudian ilah. Ya, kemudian ilah. Jadi tiga itu, bagaimana Anre Gurutta yang memberikan pandangan tentang kehidupan kita sebagai umat manusia. Kemudian yang kedua gangguan, ya, gangguan yang disebutkan itu merupakan was-was, ya, keraguan. Was-was ini sebenarnya terkait dengan iman kita. Kita ragu, adakah betul Tuhan Allah itu ada, adakah betul Islam itu agama yang benar, apakah itu betul-betul yang dibawa oleh Rasulullah. Nah, itu semua was-was itu. Ya, inilah yang sangat diberikan, apa namanya, perhatian, dan itu yang disebut, apa namanya, gangguan, pappijakna, pakkawase-wase'na, ya, setan itu. Nah, kemudian kita masuk ke ini sedikit, Suratul Falaq. Jadi mungkin ini kita baca, kita masih ada waktu lagi sedikit dalam 20 menit ya. Suratul Falaq. Ya, Al-Falaq. Iyanae surae riasengngi Suratul Falaq. Rialai pole ri kalima Al-Falaq engkae ri ayat mammulangnge. Pappada sama dengan tadi. Surah ini juga adalah surah Makkiyah. Iye surae saisai surah Makkiyah ripaturungngi ri munrinna surah Al-Fil. Nah, jadi An-Nas, kemudian surah Al-Falaq, kemudian Al-Fil. Iye surae tampui lima ayat. Nah, surah Nas tadi enam. Bismillahirrahmanirrahim. Puang Allah Ta'ala mi linrungiwi tau linoe pole ri pakkawase-wase'na saitangnge. Yang berarti pada tadi, sama, hampir sama tadi. Qul a'udzu birabbil falaq. Ya, cuma di sini hanya menyebutkan Rabb. Ya, nama Tuhan ini yang umum. Tapi kita berlindung banyak. Kalau tadi was-was. Min syarril waswasi saja, satu saja. Kalau ini banyak di sini nih. Ya, pertama, qul a'udzu birabbil falaq, min syarri ma khalaq, wa min syarri ghasiqin idza waqab, wa min syarri naffatsati fil 'uqad, wa min syarri hasidin idza hasad. Jadi ada empat, ya, empat kejahatan yang sepatutnya kita berlindung kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kalau tadi hanya satu, ini empat ini. Empat. Poadai iye Muhammad makkedae. Jadi, makkedae bettuanna. Ya, satu, poadai iye Muhammad makkeda, mallinrungnga ri Puang makuasaengngi subue. Al-Falaq, subuh. Ya, aku berlindung kepada Tuhan yang menguasai subuh ini. Ya, Al-Falaq. Ya. Nah, kenapa disebut subuh ini? Karena hal-hal yang akan disebutkan kemudian itu biasanya datang waktu subuh. Ya. Itu ada sebagian tafsir seperti itu. Itu sebabnya dikatakan, "A'udzu birabbil falaq." Ya. Artinya Tuhan yang menguasai, ya, falak. Ya. Perkara-perkara apa yang harus kita minta berlindung ini? Nah, itu yang pertama, min syarri ma khalaq. Pole ri pappijakna anu napancajie Puang Allah Ta'ala. Semua kejahatan makhluk. Nah, sekarang bagus ayat ini menjadi apa namanya, zikir, semua kejahatan yang datangnya dari makhluk. Dan dia, ya, secara umum, gitu, secara umum. Makhluk itu ya masuklah jin, masuklah manusia, masuklah binatang, masuk itu semua. Min syarri ma khalaq. Nah, kemudian yang kedua, enrengnge pole ri pappija'na wennie narekko mapettangngi. Min syarri ghasiqin idza waqab. Ya. Artinya kita minta berlindung kepada Allah dari gangguan yang gelap gulita ini. Parampo'e, pelulangnge, ya, mungkin juga binatang, binatang buas, macam-macam di waktu malam itu, setan juga yang biasa mengganggu. Nah, ini semua datangnya di waktu malam, ya, gelap gulita. Ya. Jadi, ghasiq itu artinya, apa namanya, ripappeja'na wennie, ghasiq. Ya. Idza waqab, narekko mapettang kape'i. Ya, mapettang, mapettang kape', waqab. Artinya, de' to makkita, mabolong maneng irita. Wa min syarri naffatsati fil 'uqad. Enrengnge pole ri pappija'na makkunrai passehere'e. Ya. Mperrungengngi, patutnya di sini ada empat di sini. Mperrungengngi singkeru'e. Ya, artinya ini tentang sihir. Ya, sihir itu ya mungkin dia punya, apa namanya, amalan-amalan dari tali kah, dari apakah yang dibuat-buat, kemudian dijadikan sebagai sihir. Ya, itu naffasat. Yang menghembus-hembuskan, apa namanya, ya, bacaan-bacaan setan lah. Ya, biasanya tukang-tukang sihir ini biasa yang difilmkan di apa itu, ya, dia melakukan hal-hal itu yang menghembus-hembuskan, apa namanya, napasnya kepada, ya, perkara-perkara yang menakutkan. Ya, jadi ini dari sihir. Jadi tadi dari malam. Jadi secara umum dulu, min syarri ma khalaq, kemudian, ya, lebih khusus kepada bahaya gelap gulita, kemudian bahaya sihir, ya, bahaya sihir. Jadi memang ada sihir yang kita mesti berlindung kepada Allah, bukan berlindung kepada tukang sihir, bukan. Atau meminta kepada tukang sihir, enggak. Berlindung kepada Allah. Karena sihir itu tidak mungkin bermanfaat atau, apa namanya, tidak mungkin kita kena sihir kalau tidak diizinkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, itu yang disebut dalam Al-Quran. Kemudian seterusnya, wa min syarri hasidin idza hasad, enrengnge pole ri pappija'na tau masiri atie. Ya, orang yang iri kepada kita dan sebagainya. Kadang orang iri ini bisa mendatangkan bahaya, memukul, membunuh dan sebagainya. Jadi, atau dia membuat sihir, ya, nauzubillah. Nah, jadi pole ri pappija'na tau masiri atie narekko masiri atiwi. Ya, namo to masiri ati, narekko de' to namasiri ati ko idi, ya, ndak apa-apa. Nah, itu yang dimaksud min syarri hasidin idza hasad. Jadi kesimpulannya inilah yang perlu kita waspadai. Ya, makna waspadai di situ artinya minta berlindung kepada Allah, bukan berlindung kepada makhluk. Ya, berlindung kepada Allah, kejahatan makhluk, kejahatan malam gelap gulita, kejahatan sihir, dan kejahatan dengki dan iri hati. Ya, tafsirena. Ya, sekarang kita lihat apa tafsirnya. Purani narampe Puang Allah Ta'ala lalenna Suratul Ikhlas. Ya, jadi kita belum baca lagi sifat-sifat asukkurenna Puangnge. Ya, sifatu kamalin. Nah, rasanya sudah dijelaskan juga waktu kita membaca tauhid, ya, kitab Al-Luma, ya, karangan Abu Hasan Al-Asy'ari. Ada namanya sifatu kamalin, sifat sukku. Jadi kita ada sifatu kamalin, sifatu jamalin, wa sifatu jalalin. Ya, sifat sempurna, sifat yang indah, kemudian sifat keagungan. Enrengnge sifat-sifat atanrengenna koritu. Inilah sifatu jalal. Sifat atanrengenna. Narilalenna sura marioloe, nasurokkeng maddakka, ya, nasuroki, ya, nasurokkeng, maksudna, disuruh kita ini maddakka, ya, artinya kita mesti berlindung ri alena, nato mallinrung pole ri tungke-tungke anu weddingnge rininiri koromai gau-gau linoe, enrengnge gau-gau agamae. Ya, jadi kita mesti berlindung kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iye surae, ya, Suratul Al-Falaq. Iye surae pappangessiwi pole ri Puang Allah Ta'ala ri Nabitta. Pappangessi. Artinya merupakan, apa namanya itu, sebagai motivasi lah, pappangesi. Sebagai motivasi ri Nabitta, enrengnge ri sininna tau mateppe'e, termasuk kita. Artinya itu sebagai satu, apa namanya, satu motivasi, petunjuk kepada kita, mesti kita berlindung kepada Allah dari segala kejahatan yang empat tadi itu. Ri sininna tau mateppe'e, kuammengngi naddakka ri Puangnge, nallinrung pole ri tungke-tungke anu rietau'e. Mallinrung togi, mannessa togi. Ya, jadi sama ada tersembunyi, ya, ataupun yang jelas, yang nampak. Riaseng togi, riisseng togi, tenrisseng togi. Sama dengan kita ketahui ataupun kita tidak tahu. Natimpai Puang Allah Ta'ala pammasena nanapoadangngi atanna makkeda, "Lokkano mai muellau tulung." Ya. Lokkano mai muellau tulung, lokkano mai muellau allinrung, pada lokkano mai madeceng uwissenna ri majeppunna madodokko. Kamu ini lemah. Namaega balimmu. Ya, artinya Tuhan itu dia mengetahui bahwa banyak yang bisa mengganggu, ya, kehidupan manusia ini. Mega naseng balimmu. Koni ri iya monro asalewangengnge, nakkeda akkattana. Jadi, ya, seakan-akan itu satu motivasi Tuhan itu memberikan jalan yang terbaik bagi kita untuk berlindung, ya, kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Palewekiwi. Namumarepe. Ya, sama. Dalam bahasa Bugis ini, bahasa Bugis lama ini digunakan. Palewekiwi, malewe. Artinya sering malewe. Na marepe, malewe, marepe. Ya. Mellau tulung. Artinya kamu harus sering meminta pertolongan kepada Allah. Mellau tulung ri Puang Allah Ta'ala. Puang makuasaengngi subue. Nalinrungiko pole ri pappeja'na sininna ripancajinna, koro mai tauwe, enrengnge jingnge, nennia olokolo'e, kuwaetopa ri lainnae ritu. Ya, jadi kita mesti sering-sering. Ya, jangan hanya sekali saja. Kalau perlu, ya, selalu kita baca Qul a'udzu birabbil falaq sebagai wirid atau zikir. Nasaba ri lalennai wettu subue, napada manguju maneng lokka sappai dalle'na mennanro, ripassadiangengngi ri puanna mennanro. Enrengnge ellau allinrong tokko pole ri pappeja'na wennie narekko massampoi pettangnge, nasaba narekko wenniwi namapettang, ya, pada mappattuju maneng tosi tu, ya, tau jae, koromai tauwe, ya, enrengnge jingnge, kuwaetopa olokolo'e, lokka papolei gau maja'na. Itu kalau sudah malam gelap gulita itu. Ri lalenna iye aya'e risuroi Nabitta sallallahu alaihi wasallam mallinrung ri Puangnge, ya, pole ri sirupai pappeja mannessae pappesukkara'na namasussa rijagai koritu. Gangkanna perlu maddararing. Nah, perluni maddararing ri Puangnge, naripoada makkeda, ellau allinrukko, ellau allinrung tokko pole ri pappeja'na passehere mabberrung-perrungnge, ri singkeru-singkeru'e. Artinya ahli sihir, ya, ahli sihir. Mungkin perkara ini yang umum di zaman, terutama sekali zaman Rasulullah, ya, sehingga tahulah. Nah, sampai sekarang pun masih lagi, ya, perkara ini biasa wujud, ya, di masyarakat ahli sihir itu. Makkeda anre gurutta Az-Zamakhsyari. Ya. Iyaro makkunrai passehere mperrungngengngi singkeru-singkeru'e, enrengnge jappi-jappiengngi koritu, sama berperru sama jappi. Ya. De' napunnai akkebate sangadinnami narekko napasibawaiwi anre-anre mappesukkara. Ya, iyaregga inungeng-inungeng mappesukkara, iyaregga bau-bau mappesukkara. Nah, jadi semua ada kaitan dengan sihir itu. Nah, iya tosi akkebatena sehere'e, weddingngi napasisala-sala nassara-sara tauwe, tau sifojie. Ya, makkullei mebbua uraga, ya, malomo, aga nakkue, de' gaga kue. Mau mani belle napassarangngi. Ya. Artinya napoji mammangke-mangke'e, malomo papole cerita-cerita salah, ya, mau mani belle. Ya, nah, ya, terutama napassarangngi tau mallaibinengengnge. Ya, itu gara-gara harus nanu sehere'e. Risuroi Nabitta sallallahu alaihi wasallam, ini yang terakhir, mungkin yang kelima, mellau allinrung ri Puang Allah Ta'ala pole ri sirupae pappeja, ya, sirupae pappeja, iyanaritu asiriatianna tau masiriatie, ya, orang yang iri, ya, orang yang dengki. Nasaba iyaro siriatie nammenasaiwi alesangenna pappinyameng riwerengngengngi ri seddie tau. Sibawa iyaro siriatie nanrei decengnge pada toha nanrena api aju tutungengnge. Ya, aju tunung sebenarnya. Aju tutungengnge. Ya, jadi itulah sedikit, ya, dua surah yang kita baca ini memberikan penjelasan, ya, banyak hal, terutama sekali bagaimana kita berlindung atau istilah dalam Suratul Fatihah yang baru kita baca juga beberapa minggu, pekan yang lalu, yaitu wa iyyaka nasta'in. Ya, mellau tulung. Nah, ini mellau tulung, ya, mellau addakka. Ya, kita mellau tulung ri Puang Allah Ta'ala. Jadi kalau kita baca ini, kita pahami maknanya, kita apa, jadi ya mudahlah kita, ya, mengambil cara yang terbaik untuk menjauhkan diri daripada, ya, kejahatan itu. Nah, saya kira sampai di sini, ya, kita baca, insya Allah, ya, pada waktunya kita akan baca Suratul Ikhlas untuk, apa namanya, menyempurnakan tiga kul itu. Ya. Karena tiga kul ini penting. Ya, baik kita bukan hanya tafsirnya, tetapi kita jadikan sebagai wirid, ya, sebagai bacaan-bacaan. Seperti tadi kalau mau tidur, ya, kita boleh baca, kemudian kita hembuskan di tangan, kita sapukan ke seluruh badan. Itu adalah pedoman dari Rasulullah sebagaimana diriwayatkan oleh, ya, banyak muhaddisin. Wallahu a'lam bishawab. Iya, alhamdulillah rabbil alamin. Ya. Iya. Pura narampengki gurutta. Bettuanna, ya, tafsirna dua surah. Iyanaritu surah Al-Ikhlas, An-Nas. Suratun Nas dan Suratul Falaq. Suratul Falaq. Oke. Engkana tellu sipa'na Puang Allah Ta'ala, Rabb, Malik, dan Ilah. Ya. Pole malinru pole dua makhluk, jin sibawa manusia. An-Nas. Kejahatan jin dan manusia, ya. Kegangguan. Oke, was-was. Tambusi di surah Al-Falaq, Rabbul Falaq, berlindung dari empat hal tadi, dari kejahatan makhluk, oke, kemudian malam ketika gelap gulita, dan sihir-sihir dari para penyihir yang disebutkan tadi, penyihir perempuan, dan yang terakhir dari para pendengki ketika, ya, mendengki. Baik, para al-mukarramun, para hadirin dan hadirat yang bersama kita pada pengajian pada malam hari ini, kami mempersilahkan jika mungkin ada hal yang ingin didiskusikan tentang pemaparan Anre Gurutta tadi, disilahkan dengan hormat, baik secara langsung maupun dengan chat. Tafadhal. Silahkan jika ada yang ingin didiskusikan tentang penjelasan tafsir dua surah tadi, surah Al-Falaq dan surah An-Nas. Tabe Puang, boleh bertanya juga. Silakan, silakan, silakan. Addampeng Puang, karena tidak muncul ini videonya, sepertinya malinrungi kamerana, ada yang malinrungi. Ya. Bermasalah. Ya. Tadi disebutkan di Khannas juga itu, khannas. Khannas. Bersembunyi. Bersembunyi. Oke, oke, silakan. Iya, tabe Puang, tadi disebutkan di surah Al-Falaq, an-naffatsat. Ya. Ditegaskan di situ penyihir-penyihir perempuan, berlindung dari penyihir-penyihir perempuan. Magiro na penyihir perempuan mi narampe Puang Allah Ta'ala ri ayat ero. Ya, kenapa hanya Ahli sihir perempuan. Ya, ahli sihir perempuan saya. Nah, mega maturani pasihir. Iya. Iya, Puang. Itu sedikit mungkin. Itu dari segi bahasa sebenarnya. Iya. Nah, kalau biasanya kejahatan ini, kalau sebut muannas, maka muzakkar juga ikut. Oh. Itu kalau kejahatan. Itu kode etik bahasa Arab itu. Oh, iya. Ya, tapi kalau kebaikan, sebut muzakkar itu, maka ikut juga muannas. Oh, terbalik. Ya, terbalik. Ya. Itu dari segi bahasa lah. Tapi mungkin ada hikmah yang tertentu, ataupun mungkin kita bisa tafsirkan. Nah, juga disebutkan di dalam buku-buku tafsir, kitab-kitab tafsir, bahwa memang pengamal zikir, pengamal sihir ini kebanyakan perempuan. Ya, kebanyakannya dari dulu katanya. Mungkin sekarang ini berubah, wallahu alam. Ya, tapi yang jelas, ya, memang banyak perempuan dibanding dengan lelaki. Saya kira itu saja yang menjadi, apa namanya, sebab, ya, atau merupakan kenapa, apa hikmahnya. Ya, jadi pertama dari sudut bahasa tadi, ya, kemudian yang kedua, ya, mungkin keadaan, ya, masyarakat, terutama waktu Quran ini diturunkan, ya, untuk menjelaskan bahwa banyak penyihir-penyihir, sebab Nabi sendiri disihir kan perempuan yang sihir, ya, bukan lelaki. Ya, seperti yang ada dalam riwayat itu. Wallahu alam. Oh, gitu. Iya. Iya. Terima kasih banyak, Pak. Iya, Pak. Iya, iya. Baik, mungkin dari para hadirin yang lain, jika tidak ada. Nah, kita akhirilah. Nah, yang penting sudah bisa membaca naskah bahasa Bugis, nah. Iya. Insya Allah. Iya, Pak. Nah, cuma itu anunya, apa namanya, ada yang tertinggal tadi. Iya, Pak. Ada yang tertinggal, ya. Jadi, tidak apa-apalah. Ya, tidak apa-apalah, artinya tidak mengurangi daripada tafsir itu sendiri. Ya, hanya ada yang tertinggal. Oke, kita sama-sama istighfar, astagfirullahaladzim. Kita baca doa, ya, bersama seperti biasa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidahu, ya Rabbana lakal hamd. Kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. La ilaha illallahul azimul halim. La ilaha illallah rabbul arsyil azim. La ilaha illallah rabbus samawati rabbul ardi rabbul arsyil karim. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghith. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minaz zalimin. Allahumma inna nas'aluka bismikal azim wa bi asma'ikal husna kulliha ma alimna minha wa ma lam na'lam. An tarzuqana ilman nafi'an wa rizqan wasi'an wa shifaan min kulli da'in wa saqam. Ya akramal akramin. Allahumma ij'al jam'iyata dari da'wati wal irsyad jami'an mubarakan wa jami'atan muwaffaqah li takhrijil ulama'il qanitin wad du'atil mutqinin wal murabbin al mukhlasin. Waj'alha manaran ariqan lil ulumil islamiyah wa qanatan ma'muratan lil ma'arifis tsaqafiyah wa masdaran nasr syara'i diniyah bi minhaji ahli sunnati wal jamaah. Ya zal jalali wal ikram. Allahumma saddid wa ayyid daulata Indonesia ka daulatin mubarakatin fit taqaddumi wal amni was salam wa sa'ira biladil muslimin. Ya Hannan ya Mannan. Allahumma akrimha bi lazzatil ihtikam ilal haqqi wal khair waj'alha buqatan maimunatan baldatan thayyibatan ma'mura waj'al ahlaha minal mu'minin mutamassikina bid din amirina bil ma'rufi nahina 'anil munkar mu'minina billahi ya zal jalali wal ikram. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rasyada. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Wa sallillahumma ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Warzuqna kamalal mutaba'ati lahu zahiran wa batinan, fi afiyatin wa salamatin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Taqabbal du'ana bi sirril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih, Prof. Terima kasih. Banyak, Puang, atas paparanta malam hari ini. Semoga lekas pulihki kembali. Amin, amin. Dan terima kasih juga apresiasi yang besar kepada para hadirin yang hadir pada malam hari ini. Mammuare engka napettungi anre gurutta mabbate, pinjam tadi bahasa tafsirnya, ri kalangan kita maneng, are makkeguna lao ri amala esso-essota. Demikian, wabillahi taufiq wa da'wati wal irsyad. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Jadi, saya juga mohon diri untuk keluar.